O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu lea e faatulagaina mo i tatou i lenei taeao, e tusa o tusi faitau sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai atoa ma le feagaiga fou, e faapea lona faitauina, e faamamalu e le Atua lana tagata valaauina. Ae ua ou filifilia se matua e auga i ai o manatu ma lagona i lenei foi taeao, le fuaiupu e 17 o le Mareko lona mataupu e 3, faapea lona faitauina. Ua lagona e Iesu ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, e le aoga le fomai i e malolo, na o e mamai. Ua ou le sau e valaau i e amiotonu, a o e agasala ina ia salamo. E le atoa la le fuaiupu ae na o le laina mulimuli ua ou filifilia ma faamamafaina. Ua ou le sau e valaau i e amiotonu, a o e agasala ina ia salamo. Ae fai mai le autu, e faamamalu e le Atua lana tagata valaauina. A e silasila ma tatou vaavaai i ai, o i ina o lo o mavae ai tagata e lua, tagata agasala, tagata amiotonu. O lona uiga o lea faamatalaga, o le faamamalu a le Atua, ua na o oe ma au le tagata agasala, ae le lavea ai le tagata amiotonu. Lea e fai mai ai le ta matua, na ou sau, ua ou le sau e valaau e amiotonu, a o le tagata agasala ina ia salamo. A e silasila ma tatou vaavaai pe a tini tauao faamoemoega o aoaoga, ma oo ina tapenaina ia sauniga e tau o faauuga. O i ina tatou te tilotilo i ai i le faaeeina o le mamalu. Fai mai e fai le faaula, e faapulou oe, e faaofu foi oe i ofu faauu. Ona fai mai lea o le faamatalaga, o le faapale ma le faaofu ma le faaula, ae aui i le faamalo ma le faafetai. O lona uiga o lau faamatalaga, o le pale ma le ula ma le ofu, ae o lo o i ai ma le gagana e afifi ai nei mea uma. Malo le tauivi, faafetai onosai. O aga ia o le faamalumalu po o le faamamaluina o le tagata ua iu i se tausinioga i le manumalo. Fai mai lea o le tala, fai mai le tusitala o Samuelu, o Ieova na te faatulaiina tagata mai le palapala. O Ieova na te faaeaina le tagata mativa mai i le faatafunaina. O lona afaina po o lona mafuaaga, ina ia nofo faatasi ma alii, ia fai foi lo latou tofi ma nofoalii mamalu. O lona uiga la o le faamatalaga a Samuelu, e a fua o mea uma, e tasi le faapogai, ua na o le Atua. O lona uiga o le faamamaluina o lou tofi po o lou valaauina, o mea na a le Atua. O le faaeaea o lou soifuaga ma le faaeaea a le Atua ia te oe, e le mafai ai ona tuulafoaiina e le Atua lou soifua ma lou ola, ae ia te i tatou na te faamamaluina o ta tofi, na te faamamaluina lo ta valaauina. O lona uiga, o le mamalu ma le tofi, po o lou valaauina, o mea na a le Atua. E le o se mea a se tagata. A lea e fai mai Samuelu e pule ai le Atua. Fai mai lea o le tala a Iesu lea e fai ma ta matua. Ua ou le sau e valaau e amiotonu, a o e agasala ina ia salamo. O le molimau lea a Mareko. Faapea lea o se manatu, ia toe faaofu oe i le mamalu. Ae silasila i le matua o lo o faataoto ai i ina e toe faaofu e le Atua lou mamalu. O le a lona uiga o lea mea? Fai mai ou te le i sau e valaau e amiotonu, a o e agasala ina ia salamo. Fai mai le foliga o lo o taoto ai i ina se mea sa foai ia te oe a ua e le iloa. O se faamanuiaga sa to i lou soifua ma lou ola ua nimo atu. Fai mai upu o le pese, pe ou te maua faapefea le manuia ua le iloa? Se a se mea ou te faia? O lenei ua ou salamo. E tasi lava le auala ua faataoto e Iesu Keriso ina ia e salamo, ina ia toe maua mai lou tofi ma lou valaauina. Fai mai lea o le faamatalaga lea sa tatou faitauina, lea e fai mai ai Mareko, ia e ofu i le mamalu. E uma ona aoao Iesu faatoa mavae atu le faamaloloina o le supa. Na fetalai ai Iesu faapea, o le a le mea e sili ia te outou? O lou fai atu e faamagalo agasala, po o lou fai atu e tulai ma amo le moega ma alu? Na oo lava ina fai mai Iesu, tulai, amo lou moega ma alu. Ona fai mai lea o le tala, ua ui ane Iesu ae vaai atu i totonu o le fale e ao ai taulaga, la e nofo mai ai Levi. O Levi na e faamatala i le Tusi Paia o Mataio. E le o tele se faamatalaga, ae o se suesuega vaivai a la outou auauna. O Mataio po o Levi o le uso o Iakopo, le sa valaau e Iesu e fai ma ona soo, o le atalii o Alafaio. O le mafuaaga lena o le iloa e Iesu o Mataio la e ao taulaga, ona o Iakopo o se tasi o ona soo. E le taumate sa fai Iakopo ia Iesu, manatua si ou uso lale. Fai mai lea o se faamatalaga i lou iloa ma lau sailiiliga, vaai po o sao le mea na e te nofo ai. Vaai po o sao le fale na e te nofo ai. Leaga o le fale lea e faasino e Iesu, fai mai na vaai ai ia Levi, o le fale e ao ai taulaga. O le faamatalaga faa-Farisai, tagata agasala, tagata telona. O lona uiga, fai mai latou te ao faasili lafoga mo i latou. Pei lea o le tala, Levi, mulimuli mai. O i ina lea ou te fauina ai se lagona faapea, ia e ofu i le mamalu. Lou mamalu sa le iloa, ae ua finagalo Iesu ina ia e mulimuli mai, se i toe ui atu lana ula, pe se i toe faaofu oe i le mamalu sa e ofu ai. Ona fea na e ofu ai i le mamalu o Ieova? A e silasila i le tala i le Kenese i le amataga, fai mai o Atamu o se tagata sa pipii faatasi ma le Atua pe sa mafuta faatasi ma le Atua. Ae ina ua agasala, ona fai mai lea o le tala, e ui atu le Atua ae fai mai le tala a Atamu, valaau Atamu i le faatoaga ae fai mai Atamu, na ou faalogo i lou siufofoga, ona ou lafi ai lea, aua ua ou le lavalava. Fai mai le fesili a le Atua, O ai na fai atu ia te oe ua e le lavalava? O lona uiga o lea faamatalaga, ua ou faalogo i lou siufofoga, ua ou vaai ifo i lou tagata, ua leai sou mamalu. Aisea? Ua ou soli lau poloaiga. Ua ou soli lau faatonuga le Atua, ua ou le usitai i lau tala sa fai mai, ia aua ne i mafatagofi i le laau e tasi. Mai lea o le tala, fai e le Atua le laei i lau o le mati, ia po o lau talotalo tulou, pule oe ma le faamatalaina, ae faaofu ai Atamu. Fai mai lea o le faamatalaga, faapena le tala lea. Levi, mulimuli mai. O lo o tanumia i ina le finagalo o le Atua ina ia e talia le valaau a le Atua ua valaau ai i taua ina ia fai lo ta tofi o le momoli o le finagalo o le Atua. O le a le finagalo o le Atua na momoli e Atamu? Tau i le lalolagi le ona silisili ese. Ua faamatala i lona iloa o lona le lavalava le mamana ma le mamalu o le Atua ma lana poloaiga e te pule i laau uma. Ae tasi lava le laau aua e te pai i ai, ina ne i pupula ou mata. Fai mai lea o le tala, tulai ma sau. Fai mai ua valaau le Iesu ia Levi ona tulai lea ma alu. Lo taoto ai i se aoaoga mo i tatou. O le finagalo o Iesu, alu ese ma le mea na e te nofo ai, pe afai e te iloa e te oti ai. Se faaupuga faigofie, alu ese ma le agasala. Fai mai Iesu, alu ese ma le agasala, ae sau i le ola. Aisea? Te fia nofo i lou fale. O le finagalo lea o Iesu i lana auauna ia Levi. Levi, ou te fia nofo i lou fale. E pei o le faamatalaga sa tatou faitauina, ua alu ese Levi ona o lea i le fale o Levi. Fai mai lea o le tala, ou te fia ai foi faatasi ma oe. Na e faamatalatala i le tala sa tatou faitauina. Ou te fia faatasi ma oe, o uiga ia po o le finagalo lea o Iesu. Levi, ou te fia i ai i lou fale. Ou te fia ai po ou te fia taumafa faatasi ma oe le tagata agasala. Lona uiga o lea tala, aua ne i o tatou popole i lo tatou faaletonu ma o tatou leaga. Tasi lava le faamoemoe o le Atua, talia lana valaau. Valaau Iesu mulimuli mai. Alu ese mai ma le nofoaga leaga o lo o e i ai, po o le nofoaga o le agasala, ae sau ia Iesu o le ola. Fia mafuta Iesu ia te oe ma au. E fia feiloai Iesu ia te oe ma au. A o la e taoto ai i ina lana ola e faavavau, lona maota, o lona finagalo lea, ia mafuta ma le tagata agasala. Talofa i le tagata fia amiotonu. A lea sa tatou faitauina, fai mai Farisai, a le mea ua ai ai lo outou alii ma tagata agasala? Fai mai le tala a Iesu, fomai mo e mamai, ae le fomai mo e malolo. Ua ou le sau e valaau le amiotonu, a o le tagata agasala ia Salamo. Ou te manao ia te oe ia e tautino i le Atua, o oe o le tagata agasala. A e tautino i le Atua, o oe ma au o le tagata agasala, ona aoga lea o Keriso i lo tatou ola. Ae afai e te faapea atu e te amiotonu, ona e mautinoa lea, e le aoga Iesu ia te oe. Aisea? Leaga ua e amiotonu. Le amiotonu lena a le Atua lea na sau ai Iesu e aumai se i faasafua atu lona alofa amiotonu ai ma i tatou tagata agasala. O le isi faaupuga o le tusi lea fai mai, o le aiga a Iesu ma tagata agasala. Pei lava ona ou tautala ma ou tau ia te outou i le tele o aso, e i ai le aso ma le taimi ua atofaina e le Atua e talisua faatasi ai Iesu Keriso ma le tagata agasala. Po o i tatou tagata agasala, o e ua taliaina Iesu, po ua talia lana valaau e faia lona finagalo. Fai mai lea o le faamatalaga lea sa tatou faitauina i le feagaiga tuai. Aua ne i galo le tali o le tagi. Aua ne i galo ia te oe le tali o le tagi. O lona uiga o lea faamatalaga, pe a e silasila i le tusi lea o Samuelu sa tatou faitauina, toeitiiti lava galo ia Samuelu le tali o le tagi a lona tina. Te iloa oe e le i valaau Samuelu i le Atua a mea e fia auauna. E le i valaau foi Eli i le Atua aumai Samuelu. Ae o le tagi ma le tulivae a Hana, le Atua e, foai mai se tama, a e foai mai ou te toe avatu ma oe. Ae toeitiiti lava galo ia Samuelu. Fai mai le fesili a Eli, Eli, oi Samuelu, o le a le tala sa tau mai ia te oe anapo? La e i ai le tusi lea sa tatou faitauina i le feagaiga tuai. Fai mai Eli, aua ne i e nanaina ia te au. Ae o le faamatalatalaina fai mai ua lagona e Samuelu le alofa ia Eli. Ua musu ai e faailoa ia Eli le Afioga a le Atua fai mai, la i le fuaiupu e 12 ma le 13, o lea aso e faataunuu atu ai, e faataunuu atu ai ia Eli, o mea uma na ou fai atu ai i lona aiga, ou te amataina ma ou faaiuina lava. Ua ou tautino atu ia te ia, ou te faasala lona aiga e faavavau, na o le pagota ua ia iloa, aua ona atalii ua fai mea e fetuuina ai laua, a ua ia le taofi ia te i laua. O le mea lea ua ou tauto ai i le aiga o Eli, e le faamagaloina le pagota a le aiga o Eli i se taulaga po o se mea e foai mai, e faavavau faavavau lava. O le afioga lea a Ieova ia Samuelu. Tau ia Eli. Tau ia Eli le agasala e le faamagaloina e Ieova. O le agasala a le pagota ma lana fanau. Fai mai toeitiiti lava misi ia Samuelu. Fai mai lea o le tala, o le augani a Eli, Samuelu, aua e te nanaina ia te au. O lona uiga o lea faamatalaga, aua e te natia le finagalo o le Atua. Aua e te nanaina le mea moni ua avatu e le Atua ia te oe e tau i tagata. Tusa lava po o le perofeta, po o le tupu, po o le tamalii, po o le tama, po o le tinā, po o ai lava, fai mai le tala a le Tusi Paia, aua e te natia. Afai ua fetalai le Atua ia te i taua e momoli lona finagalo, e le faamagaloina e le Atua le agasala lea, aua e te fefetaʻi. Tasi lena faafitauli i lo tatou ola. Pei lava e vaai atu i le tagata po o le aulotu ne i te i ua malepe, ona e fefe lea e tau le finagalo o le Atua. A o la e fai mai le tala a Eli, ne i faaopoopo atu ia te oe mea na fai mai ai le Atua ia te au. Tau loa lea e Samuelu. O le finagalo o le Atua ia te i tatou o e ua valaauina, momoli lona finagalo. O tatou ua momoli tofa a le Atua e pei lava ona tatou silafia ma iloa. O le a le mea e fai mai ai le Atua ia te oe e tau? Lau fanau, lou toalua, lou aiga, tau. Lau uo, o le sui usufono, o le Minisita, o ai lava se tasi e sili atu ia te oe, aua e te fefe e tau le upu a le Atua. Aisea? Leaga e faasalaina ai oe. Fai mai lea o le tala, o le mafuaaga lea o le valaauina, o le manao lea o lou tinã. Pei lava ona fai mai Ana, a e aumai ou te toe avatu. A o le mafuaaga lea o lou valaauina, a o le manao foi lea o lou tinã. Ua e sapi manuia, ua e aeae i manu. Aisea? O le tagi ma le tulivae a lou tinã. Aua ne i galo ia te i taua le tali o le tagi. Tulivae a Hana, fai mai Samuelu, o oe e pei e te ona, tala ua malamalama. Ae fai mai le tala a Hana, leai, o lea ou te talanoa i le Atua. Le Atua, ufiufi lou mataga e leai sau tama, ae foai mai se tama ia te au, ona ou toe foai atu lea ia te oe. O le uiga o lea faamatalaga, o le a se mea o e pele ia te oe? O pele lau fanau ia te oe? O pele lou ola ia te oe? O le a se mea ua sili ia te oe? Fai mai le tala a le Tusi Paia, ave i le Atua. O le a le mea sili ia te oe? O lou soifua ma lou ola. Foai le Atua lou soifua ma sou ola e tautua ai Lona finagalo ma auauna ai i Lona agalelei, e tusa o le manaoga o Hana. Fai mai le tala, o le mafuaaga lena o le maliu o Iesu i le satauro. Na sau e ofo atu lona soifua atoa e laveai ai i taua mai le fano o le agasala. Faapefea ona ta tali i le tiga? Faapefea ona ta tali i le tagi a Iesu sa tagi ai i lona tama, ia e aveese lenei ipu ia te au? Foai lou ola. Lona uiga o lea faamatalaga, alu ese mai le mea na e te iloa e te agasala ai. Alu ese mai le nofoaga o le agasala e te oti ai, ae sau i le Atua. Sau ia Iesu e talia lona maliu ma lona faalavaau i le satauro ma lona toe soifua manumalo mai. Lea sa ia poloai ai, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Aso uma tou te aai ai lenei areto ma feinu i lenei ipu, tou te faailoa atu ai le maliu o le Alii seia afio mai o Ia. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ona o Iesu. Amene.